Nos tin un reunion awe ku representantenan di DERHA over di un tema ku gobierno kier bai introdusí. E ta un tema di prestatiemanagement, un sistema di evaluashon di trahadó ku nan ke invoer in 1 di januari 2023. Mi tin ku bisa ku nos tin basta tempu sintando na mesa diskutiendo riba e tema kinanan. Mi ta kere ta tin hopi puntonan ku a bin dilanti den tur e trayektoria desde e introdukshon di e landspakket, pasobra esaki ta un di e puntonan ku ta wòrdu menshoná den landspakket. Mi ta bisa all in all nos komo sindikatonan ta ta di akuerdo i nos ta eens ku un tipo di sistema mester wòrdu introdusí, pero e unda ku nos ta diferensiá di opinion ku unda ku tin algun puntonan ku ainda pa nos no ta muchu duidelijk i mirando ku 1 di januari ta om de bocht. Nos ta bisa ku nos ta haya ku e ta un tiki prematuro pa vur in esaki. Nos a manda un karta tantu pa gobernador i tambe minister president señalando nos preokupashonnan. Mi tin ku bisa ku durante tur e tempu kinan desde ku a kuminsá ku e gespreknan over di e tema aki nos a señalá i bisa ku tin puntonan hopi kardinal ku tin te maken ku e parti di evaluashon pasobra awor kinan E evaluashon ta mustrando di ta pa e hòmber chikito, e ámtenarnan, pero e parti di leidinggevende direkteurnan pa nos ta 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 falta informashon, falta pa hinka esaki aden. Pasobra tin hopi kos ku ta bai wòrdu ingevoerd wat betreft ámtenarnan, pero pa nos un di e puntonan hopi kardinal ta e parti di evaluashon di direktornan, e leidinggevendenan ku nos ta bisa ku Falta hopi i pa e ambtenaar tin hopi puntonan ku bo bisa ku por ta parti ora ku evaluashon sali malu kiko lo sosode ku nan. Pero por ehèmpel pa e direktornan òf leidinggevende si nan evaluashon sali malu mes kiko ta bai sosode ku nan por ehèmpel. Tin hopi mas puntonan ku ban bisa nos ta bisa ku mester mas diskushon derover. Nos ta haya ku tin hopi puntonan ku nos ta bisa ku mester wòrdu besprek na mesa. I p'esei nos ta bisa, nos a informá awe, nos a informá kaba den pasado ku nos ta kere ku e fecha di 1 yanuari no ta haalbaar. I nos ta nos a indiká esaki tambe awor aki ku pa nos e fecha di 1 yanuari no ta haalbaar. I un di e puntonan hopi kardinal ta Marco ku una bes ku bo ta sinta na na mesa ku gobièrnu òf ku representantenan di gobièrnu ta krea imprenshon ku sindikatonan ta djakuerdo ku tur kos. Anto ya kaba nos ta hayando reakshonnan di nos achterban, di miembronan bisando ku, epa, bos ta djakuerdo, pero esei no ta korekto. Anto esei ta nos nos tin ku maki duidelijk i ta hopi klaro riba e puntonan ku tanten ku nos no ta gerustgesteld ku lokual ke wòrdu dus ingevoerd, nos no por bisa ku nos ta djakuerdo. No kier men ku nos ta sinta den un reunion pa mas un aña manera di bisa ke men nos ta djakuerdo. Pasobra nos tin ku trese nos puntonan dilanti, nos tin ku bai internamente, ke men dus e ta un proseso ku eigenlijk ta tuma tempu i duidelijk ta ku e tempu ku ta tin no ta ta sufisiente i esei nos ta señala i nos ta spera ku gobièrnu tene kuenta ku tin hopi konan pending ainda riba e tema akinan ku ku ta hasi ku e introdukshon di e prestatiemanagement 1 di januari 2023 pa nos anto imposibel. I sigur nos ta spera ku nos haya un reakshon di e karta ku nos a manda tantu pa Su Ekselensia Gobernador i tambe pa Minister President. Si no haya oido kiko lo por resortá e ora ei pa hasi? Pasobra ta basta basta e tempu ta hopi krusial, dos siman segun mi falta pa aña bòlter. Bon, nos a nos a eksperensi'é kaba ku gobièrnu kinan ku ora ku bo no ta di akuerdo ku algu anto bo ke mas tempu pa diskutié. No matter what, gobierno ta introduci. Ke men dus, e ora ta keda na e miembronan y nos ora pa tuma un standpunt. Pero nos ta spera cu gobierno, pasobra wak, e sistema aki cu nan ke introduci e tin su puntonan cu ta positivo. Nos no ta bisa cu tur cos ta malo, no, esey no, sigur cu no. Nos ta, nos ta aprecia e e tempo cu a wordo dedica na esaki, pero atrobe mi ta bisa como como representantenan di trahador, mi ta kere ora bo tin e sindicatonan sepa, sada, spa, simar, bo tin FTA tambe, bo tin topa tambe, mi ta bisa bo tin casi 100% di e aparato gubernamental como miembro, como achterban, mi ta kere bo mester tene cuenta cu esaki pasobra e ora en bes di yuda e aparato gubernamental bira mas productivo, mas eficiente, bo ta bay pone cu esaki ta bay bira mas dificil pa pa reach. Mi ta kere e doel ta pa tur hende ta riba un solo liña. Logicamente nunca bo ta haya e e e como se llama 100% draagvlak, pero at least nos ta aim si. pa ta hopi serka di 100% i pa nos ainda tin hopi puntonan ku mester wòrdu diskutí ku no ta duidelijk. I men pa nos, nos ta spera ku gobièrnu no hasi loke a hasi den pasado di tòg wèl apesar ku nos ta bisando ey nos ke sinta nos mester mas tempu ku tòg a yega voer in esaki ad hoc na un manera sin importá ku e miembronan ku e sindikatonan. Spera ku awe kisas mester a reuní ku e ministernan bes en bes di e departamento di rekurso humano òf kon bin esaki? Pa mi ta kere una bes nos a manda un karta pa minister president pa señalando preokupashonnan mi ta kere ta ta su deber pa yama nos pa wak kiko ta e knalpuntonan. Pero mi tin ku bisa tin hopi puntonan, hopi otro temanan ku nos a yegi señalá den ultimo temponan aki bisando ku nos ta pidiendo un reunion ku e minister president pero nunka no tin tempo. Tópiko di overwerk, nos ta wak ku e aftoppen di overwerkvergoeding ta un tópiko ku bèrdat ta yegando na final pero ku bo ta wak ku e minister president no ta tin oido pa esaki. Nunka no tin tempo pero e ora ku tin konan ku mester wòrdu ku nan mester un backup òf un zeggenschap di sindikato e ora si nan ta traha tempo pa sinta ku sindikato. Nos a manda karta rapèl pa riba temanan asina i nunka no haña oido. Nos ta lamentá ku gobièrnu, minister president no a no a tuma esaki na serio i el a hon laga e barko sigui nabegá den e rumbo ku e tabata bayendo. Pero mi ta kere awor ki ta nos na nos turno era pa manda un karta pa parlamento pa wak si e biaha aki si parlamento ta hasi su trabou pasobra varios biaha tambe nos ta aserka parlamento pero lamentablemente hopi biaha parlamento nos tur sa e sistema ku nos ta den pa no bisa hopi di dje pero nos tur sa den e sistema ku nos ta bibando den dje ku wak betreft parlamento.